Nyob zoo tsoom tub ntxhais kawm txhua leej txhua tus uas nej tau tuaj kawm nyob rau kuv lub tsev kawm ntawv no yom. Zoo siab tos txais txhua leej txhua tus tuaj kawm nyob rau ntawm no. Kuv lub npe hu ua Kelly na yom. Kuv lub npe Keyli, Keyli spell yom, K E Y, Li, L double E no xwb ne. Kuv tus xov tooj yog 020 580 5399 no yom. WhatsApp los tau, hu los tau, kuv tus xov tooj yog tib tug no xwb yom. Cov phooj ywg uas nej tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no na yom, uas nej tuaj zaum ntawm no, tej zaum nej yuav paub hais tias, uas nej yuav paub tias kuv lub tsev kawm no nyob rau qhov twg lawm yom, tab sis mas tshuav cov uas nyob tom vaj tom tsev yom, muaj ib txhia lawv hais tias yuav kawm nyob rau tom vaj tom tsev. Yog li ntawd uas yog tias nej ho xav tias kawm tom vaj tom tsev nws ho nyuaj nyuaj thiab no yom, los yog tias tsis nkag siab zoo, nej uas ho xav tuaj kawm kiag tuaj zaum kiag ntawm no saib kuv qhia no yom. Yog li ntawd, kuv lub tsev kawm ntawm no nyob rau lub zos Nas Noom Npua, Mees Xeev Nwam, xeev Huam Phas na yom. Cov phooj ywg uas nej tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no, muaj qee leej kuj tau kawm kawm ntau qhov dhau los lawm, tab sis mas muaj qee tus ho tsis tau paub dua ntawv phas xas Askiv li yom. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav qhia pib txij ntawm hauv paus los yog tias txij ntawm cov niam ntawv mus, pib ntawm cov niam ntawv mus na yom. Yog li ntawd, txawm rau tsis pub nkim lub sij hawm peb mus kawm ua ke los yog tias kuv yuav coj peb mus kawm ua ke. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus kawm nyob rau npuab thib ib mus kiag na yom. Npuab thib ib yuav yog ntawm kuv yuav qhia rau peb hnub no yuav yog chapter 1 na yom. Chapter 1. Chapter 1. Chapter 1 na yuav yog uas, los yog tias npuab thib ib no yuav yog uas ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ na. ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ uas lus Askiv lawv sau lawv hais tias the alphabet in English no yom. The alphabet in English los yog tias ab no maj mam ab ib tug zuj zus yom. The alphabet in English no yom. The alphabet in English. Nyob rau npuab thib ib los tias chapter 1, the alphabet in English. Chapter 1, the alphabet in English. Ntawm no yuav yog npuab thib ib hais tias บทที่ 1 ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ uas cov niam ntawv nyob rau hauv phas xas Askiv muaj tag nrho yog 26 tus. 26 tus no yuav muab coj los sib xyaw ua cov lus hais tag nrho nyob rau cov lus Askiv tag nrho na yom. Los yog tias kuv yuav qhia txij li tus A los yog tus thib ib mus txog rau tus thib 26 na yom. Uas cov phooj ywg uas nej npaj ntaub ntawv tuaj sau los kav tsij sau rau tau coj mus saib yom. Ho yog cov hlwb zoo ces kuj tsis sau los kuj tau, nco rau hauv lub hlwb cia. Tab sis hais tias ho nco tsis tau no ces muab sau cia, thaum twg yog tias xav saib dua los yog tsis nco qab dai no ces nthuav coj los saib thiaj li yuav paub. Tus thib ib no yuav yog tus A, thib ob yog B, thib peb yog C, thib plaub yog D, thib tsib yog E, thib rau yog F, thib xya yog G, thib yim yog H, thib cuaj yog I, thib 10 yog J, 11 yog K, 12 yog L, 13 yog M, 14 yog N, 15 yog U, 16 yog P, 17 yog Q, 18 yog R, 19 yog S, 20 yog T, 21 yog U, 22 yog V, 23 yog W, 24 yog X, 25 yog Y, 26 yog Z, yog Z na yom. Uas tej zaum nej cov phooj ywg uas nej nyob ntawm no nej sau kuj tas thiab yom, vim rau qhov tias kuv hais no tej zaum kuj sau tas lawm thiab, tab sis tshuav qee leej kuj sau tsis tau tas ces tau ib pliag yom. Yog li ntawd uas nws muaj cov uas kuv sau no yog cov loj xwb na yom. Nws muaj cov loj thiab cov me thiab cov special na yom. Yog li ntawd kuv yuav sau cov uas tus phim no yom, los yog tias tus sau tus phim me ne. A, qhov no yog tus A, tus phim me ne yom. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z na yom. Ntawm no tsis tau ncaj tus xov tooj yom, tau ib nyuag khaum kom ncaj sawv daws thiaj li nkag siab. Y, Z. Tus A nws kuj txawv ne, tus phim me txawv tus phim loj lawm. Tus B kuj txawv, tus C nws zoo ib yam tab sis tsuas me zog. Tus D nws kuj txawv yom, tus E kuj txawv, tus F kuj txawv, tus G kuj txawv, nws H kuj txawv. Ntau ntau tus kuj txawv na yom, cov sib thooj kuj yog tsawg tsawg tus xwb. Tej zaum nej kuj sau tas lawm thiab yom. Yog li ntawd uas kuv yuav hais txij li saum hauv paus rau sawv daws tau txhais na, txhais thiab ab mus ua ke. Qhov ntawm no yog chapter 1, chapter 1 no yog บทที่ 1 no yom, los yog บทที่ 1, บทที่ 1, chapter 1. บทที่ 1 no los yog chapter 1 no yom, qhov no yog The Alphabet in English no yom, The Alphabet in English. Qhov no txhais tau tias ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ no. Yog muaj mam ab ib tug ces The Alphabet in English no na. Yog li nej txhais tau tas lawm yom, ces ab uas cov ntawv mus. Qhov no A, A, B, B, C, C, D, D. F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, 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 O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Z yog tus xub thaib na, uas cov xib hlwb Nplog los yog tias cov uas txhais hau ntawm Nplog yom, tej tus lawv kuj ab uas muaj tsis tshua tau pes tsawg no yom, tab sis mas kuj siv tau thiab. Ib yam li tus no yom, tus G, tus G no yom, uas txij kawg no yom, thaum xib hlwb qhia rau yus, lawv qhia tias tus G no, tus no tus G, tab sis tus hais meej meej tias yog G, G no yom, G. Tus no tus J na yom, tus J uas yav tas los kuj hnov xib hlwb qhia rau yus hais tias no yog tus J na yom, tus J, J, tab sis yog tus meej meej tias yog tus J na, tus J. Tus J ib yam li tus ntses uas khiav khiav no yom, tus ntses, peb Hmoob hu ua tus ntses uas nyob hav dej, ntses. Thiab ib tug uas lawv pheej hais tsis tau pes tsawg yog tus no yom, tus Z, Z no yom, uas pheej hais tiag tiag ces tus Z no yom, tab sis kuj hnov qee leej kuj hais tias tus Z no yom, Z, Z no yom. Tab sis yog kom hais meej meej ces nws yog tus Z no na. Yog li ntawd uas kuv tsuas qhia peb los xaus li no xwb yom, leej twg ho tsis nkag siab twg los ho nug tau na. Thiab cov phooj ywg uas nej kawm nyob tom vaj tom tsev yom, leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los nej ho sau ntawv rau kuv yom. Kuv tus xov tooj yog 02058053999. Nej sau ntawv hauv WhatsApp los tau, ho yog tsis li ntawd nej comment nyob rau hauv qab no kuj tau yom. Hauv qab no, hauv qab nyob hauv no. Yog tias leej twg ho uas nyiam thiab yom, nej nyiam kuv cov video los nej nco ntsoov kov like nyob rau hauv no na, kov like nyob rau hauv qab no. Thiab nco ntsoov kov uas subscribe yom, kov subscribe nco ntsoov kov lub tswb thiab kom kuv tso, los yog tias lwm zaus kuv qhia nej thiaj li yuav pom qhov tshiab na yom, uas nej thiaj yuav pom ua ntej. Yog li ntawd uas kuv yuav qhia rau cov phooj ywg nyob ntawm no ib pliag ntxiv thiab, tab sis mas cov uas kawm nyob rau hauv internet los yog tias hauv YouTube no yom, kuv tsuas txiav qhov video los xaus li ntawm no xwb. Yog li ntawd uas nej nco ntsoov tiv tas los yog subscribe kuv, kuv thaij qhov tshiab los yog qhia qhov tshiab nej thiaj li yuav pom ntxiv na yom. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau uas nej tau saib kuv hauv YouTube los txog rau sij hawm no thiab, thov ua tsaug ntau. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, yog tias koj nyiam kuv cov video no nco ntsoov nias lub like. Yog tias kuv qhov video no muaj txiaj ntsig rau koj nco ntsoov nias share rau koj cov phooj ywg tau saib thiab nco ntsoov nias subscribe kom kuv tso cov video tshiab koj thiaj li yuav pom los yav tom ntej ntxiv.